Rajama Mthoh ni mondo no ri ye, meeting no pailai ri man hing ye bo chini bromnang speaker bai. Bono yaphaihmo bai khe khakchangma sikma tong ou. Chini bo region border ni de khasouh ye de ha, tini ta khe taoh nang bortoman no presently ano president somodi bo sa mondo ri ye. Bru Bajama Mthoh khe phu ayu le thung ye nai, de ang bono repeat khe nai, mchi pai phu le jang jani mobile wo chini bo phu le nai thung ye le biro, nai ye bo ni bo, khorang tor tor khe bo mondo ni, nai nai. Bru Bajama Mthoh khe phu ayu le thung ye nai, jati ni baoh wo khe phu haba kai thou. Nini aini khe phu mthu thang nai nai, Bru ong khe Bru kau sa nai, baithang baoh wo somai nai nai, sal thanng nai ha khe phu kha slái tang nai nai, hom thai khe je mo zaga slam la rung nai. Yes. Mondo ri nai. Bru Bajama Mthoh! Ayu rakho! Bru Bajama Mthoh! Ayu rakho! Jati ni baoh wo! Haba katho! Jati ni baoh wo! Haba katho! Bru ong khe! Bru kau sana! Bru ong khe! Bru kau sana! Nini aini! Nini aini! Mthoh thana! Sal thanng nai ha! Khasa tang nai sna! Sal thanng nai ha! Khasa tang nai sna! Hom thai thai mo zaga! Slam la rung na! Hom thai thai mo zaga! Slam la rung na! Khakchang. Joto no Kaubru YT YouTube channel wo phai kaham yaphaih phi ou. Tini yo khe, bo video wo nailai na chung, keha YBA mthoh rao, mthoh kta himba mkloi zaga juda juda wo taoh wo Assam hatai wo kai ye tong. Bodei kheno Gurguthi para wo pho tini yo uchih ha brao ni mkloi uchih kta kai ye phi ha. Msong ktor ching yo, msong steh wo, songkhlai ye rimo Gurguthi Boda region hing ye mung kha ye Gurguthi para wo mthoh kha ri ou, Bru Bajama mthoh ni. Aboro wo naroi kaham thanng ye, brao ni houhgra kaham, brao no song ye rimainai rao, brao no kau dua do rimainai rao, houhgra kaham rao thanng ye, aboro wo Gurguthi Boda region hing ye song ye brao no ri khuiphai ha. Abo Gurguthi Boda region wo khe buktui buktui para le maising tong hingmo ma ang nono ro sa sakhnari nai. Abo para wo khe, Salka para, ang khe Salthang para, Bata para, Uttor para, akhe para kta, ang khe, Satmara hingnaima bo para khongsni wo se brao no region keha khe kha ri yag phi ou. Hing khe aboro wo, Brisima hingnaima pho tong ou. Brisima no khe brao, Brisima bai khe sisa purbe le, brao maisouhlaimo no, are phi pho bung khe jang jang kchar wo khe ye Raipholmara bai jang Gurguthi kchar wo khe klái tongmo mi, abo no jangkhaoh bai khohsoi ni hing ye brao buju maisouh ye khon baoh ye brao lasing le toing ou, je brao boimo ruh Raipholmara khaoh bai de thanngnai jang Gurguthi khaoh de phainai hingmo ma abo no sa clear ongsuh ya ni abo, Brisima himba Hamsa para hing yagphi ou Barogor. Abo ma no brao sa kaham khe, sasouhmai yang ou. Hing khe bo zaga ong ha, Gurguthi para wo no Salthang para khaoh bai khe ye khe ou, football playground wo. Akhe, bo kha rinai rao aro wo naroi kaham ong ye brao no ri hing yag ye chung no pho bodei khe ye Bru Bajama mthoh wo keha mkloi kaiphaira di, songphaira di hing ye, brao ri hingmo deing yo jang thanng ye houhgra kaham rao, Young Bru Association ching yo sub headquarter Assam, boro ching yo kha ri thanngnai rao khe, poila wo, bromnang Birmohon Reang, bung khe sub headquarter ni vice president. Abo ni paiphi khe bromnang Bahulal Reang, bung khe sub headquarter Assam ni, general secretary. Akhe central wo khe bale bung AGS aro wo daito mai ou. Akhe tre keha khe bale Bru Hills Region wo ni, president bromnang Chomendro Reang, akhe sub headquarter wo khe bale bung game and sport wo daito maiphi ou. Abini information secretary bromnang Dineswar Reang, bung pho aboro thanngmai sing ye bo brao, region kta kha thing yo brao thanng ye aro kau dua do rikhruh ye kautma kaham YBA ni tangmarma bai tuimarma brekhe ye tong hingmo ma rao brao sa ye khnari ye, aboro brao ni yakmar daito kaham khe yaphaih ye khuibi ye phai ou. Abo no nrao no video clip rao pho no ang phnuh ye ri ni saohthaih nai. Akhe boro wo tre brao houhgra kaham rao no sisouh ya, rungsouh ya ongma ma kaukma rao. Chini YBA wo ba boba tangmaimo de, akhe chini Bru wo ba bodei khe ong khe kaham ong nai de, hamya ong nai de hingmo ma agenda rao kenoi brao no kautma rao, sungruhmo rao, kau khuih ye sungmo rao tong ou. Bo khe tma hing khe chini Bru broi bsa bini jati no la thanngmo rao, chungba bo no ba tma khe phi nai, tma jama chini baoh le bo le hampanda tongphi, are hingmo ma kauthaiha sungruh ou. Bo khe agenda wo khuisoing ye sungmo kautma sei. Hing khe tre mungha khe chung bosi kasouh ya wo, kla bai broi bai, broi thaoh ya kla pho no are, kla thaoh ya broi pho no are, boro wo, bosi ka ya wo la khe chung India ni achar bai dustur wo pho no kroi. Hing khe chini nijer baoh panda wo pho no hamya. Bosi ka ya bai chuh ya wo pore ma jo, ang khe tre nung sina naima jo, bo no nosto khe ye, hih sai la ye, chung boro wo nouhkhong khasouhlai mai ya, mairang khasouhlai mai ya khe nosto onglai thanngmo ma rao. Abo rao pho chung brekhe jat khe nai hing ye chini Assam hathái wo Gurguthi border region ni ong ye brao kau tuisaruh ye sub headquarter no kau ri ye chung bo kaukma rao pho clear khe ye sinang hing ye brao aboro pho agenda khuisa ye saruhphi ou. Hing khe bo kautma paiphi khe tre thaiha kautma tong ou, bo khe bale brao, aro Gurguthi border region ni member rao, himba OB, OB himba member, bo brao ni mmung rao sasa sakhouh khnari nai nai. Aboro wo, president ong ye tongnai, purbe khe bale bung branch wo president khe tui ye tang tong ou hing ye khna ou. Khe taoh wo khe bale brao bung no no region manang wo tuithe nai hing ye bo para khongsni no bung tuithe tuidu le kaham khe ye, drao ri la rao nai, kaham khe ye, kaham no pho naisoh nai, hamya no pho naisoh nai khe ye, bung no jati ni homcham, jati ni yakalam khe ye, jati ni snaih thongla kaham ong nai hing ye, aboro bini go proja khasouhmo deing yo no songsa ye ri ha, abo khe bromnang Nokendro Reang, bung khe bale aro ni president ong ye taoh wo bung no songsa ri ri ou, a bini vice president ha bromnang Chiliton Reang, a bini bromnang GS Usarai Reang, a bini bromnang AGS Bharat Reang, a bini bromnang organizing secretary Songkor Reang, a bini bromnang finance secretary Uttom Joy Reang, a bini bromnang treasurer Sunil Kar Reang, a bini bromnang culture ni tuithenaiha Bidyut Singh Reang, a bini game and sport secretary bromnang Ronaldo Reang, akhe brao ni member rao pho no gbangma tong ou. Abo rao le sa thanng khe kautma tre gbangma pore khonai rao ong mi ang abo no le sasi ya. Khe brao bo je OB, OB bo no se ang sakhouh ye khnari nai. Aro mi kaham khe no brao no body kharimo rao pho nuh ha, tma hing khe being slái juda khe ye Assam hathái wo poilama region khathing yo le je chung simon jora, nuhmon jora wo le betha naithao bai mchang khe no brao no kha ye ri ha. Akhe brao naisaomo pho houhgra kaham rao no yachaoh sao ye lamo rao pho brao khakchangmo kautma rao sa ye, akhe aboro thaoh ya, sample bai khe khe ya man khe rchah bai msuh bai khe, bajumo bai khe ye brao aro wo panda chengsao khaoh ye naisaomo betha khe khakchang song ha khe ma tong Gurguthi region wo ni houhgra kaham rao choungmaimo rao. Jati no, jati ni houhgra ong khe, jati no tuithenai rao ong khe, brao no asuh jora khe brao mri nai nang ou hing ye brao khaphang wo choung ye simaimo rao, borao betha chung nai ye pho snung la thai sei. Tre zaga wo chung bodei khe nuh ye khou, brao se taoh wo khe taoh wo le brao se waihama kaham thaoh khe samung raimo ong khna dou hing ye pho no aini khaphang wo ma choung ou. Hing khe brao aboro, tre Tre thaiha brao ni slogan rao, being kau bai khe slogan, hing khe chini jati ni kautheh hingmo ma rao, hing khe jati ni rchahmung hingmo ma dei khe pho klái ou. Bo ma rao pho brao aboro soisao khaoh ye, khahsao khaoh ye brao jai khe ye, jati no mchru mchru khe ye, kau baha kau thanng ha khe ye, khorang thanng ha khe ye brao srih khau ri ye aro wo sari ye brao kautma kathaoh ri ye raisamo rao bching yo mchu dohsouh ri ye brao bo kau no being no mondo ri ri ye brao abo program rao khelai ou. Abo khe poila ma ong ha, keha ma khe YBA hing khe ayu lau thou hing ye nai, are hing ye brao saphi ou. Kuaini ma khe jati ni baoh wo haba ka thou, are hing ye brao aro wo chrih bilai phi ou. Abini waitham ma khe nini aini mthoi thanng ha, are hingmo ma kauthai. Abini khe thaibroima wo khe baithang ni baoh wo jora ri na, abo hingmo ma kauthai. Abini khe waibama wo khe Bru ong khe Kaubru sana, waibama bthai. Hing khe waidouhma bthai, sal thanngnaiha khasra ye tanglai sna, bo khe chini YBA wo no, chini logo wo, motto wo tongpaimo bo khe, bo no pho no brao sasoing phi ou aro wo. Akhe waisningma wo khe, thaisningma wo khe, omthai thoikhlaimo zaga no snam ye laruh na, drao ri laruh na hingmo ma kauthai rao, brao go proja no mchru mchru khe mondo ri ri ye aboro program khemo rao betha naithao bai mchang ong ha, akhe houhgra rao sahka pho no betha khakchangmo hambai ri sao ye. Hing khe bo video clip rao no, nono ang phnuh ye ri nai, srai srai khe ye, nrao jomsoi ye aini video no nai tongnai hing ye khakchangmo hambai yaphaih phi ou. Khe joto Kaubru YT YouTube channel nai tongnai rao no phai kaham yaphaih ou. Tini yo chung bo Gurguthi para hingma wo phai ye souhphai ha. Boro khe tma baoh ye hing khe, boro keha nrao nuh tongmai khna, jangkhaoh bai program nrao nuh tongmai khna, bo program le tma ni baoh wo khe mi. Hing khe bo no bo program wo raisa ye tui the tui dul tongnai, jang brom nang, bung no sasung nai nai, bo kautma no, hing khe bung le bo zaga wo tma jama mai sing phi tong. Hing khe poila wo aini channel wo phai kaham, chung le ata. Hing khe bo nrao bo Gurguthi para wo program khelaimo rao le tma tma ni baoh wo, ma buktuima program no tui ye khelai mi bo sa sakhnari mai khe. Tini yo chung bo bosi saisinoi bosi kholpheh bama, tini ni chá ni sal, chá ni sal nung ne, chá ni sal February 2 mas wo. Bo tini yo chung Gurguthi yo YBA region khalaimo le bo ma se. Chini bo Gurguthi yo region hing khe ekta area maisingmo. Bo chini Gurguthi para ni sam sam khe chini branch branch khe habitation takhu sning ka thanng mi. Takhu sning ka thanng khe chung krungha wo grumthum khe ye hadudu hamlai ong thanng ha. Are ong khe abo no association bai mthoh bai khe ye krungha wo khe ye khaphang ek mala tang ha dei khe chung krunglai ye sob somoi kaham hamya wo chulai nai. Himba panda wo abo no chung ye chung mkhaoh bai mkhaoh bai branch khalai ni chung ha. Bo se lo brouh le mchipai yangmo dei yo tini mkhaoh kha, branch khaoh ni le souhphai mi ang tha. Brao khe sa ou ada company yo ong tong ba wo, ada khebu phathar wo samung tang chá tong ba wo. Abo bai chung attend phai mi ya. Arphuh je nrao raimo raira di, chung je somoi yo para souhphai khe chung abo region no chung pho member ong ye ba keba le OB houhgra staff ong ye chung abo no rag ri ye chung pho tang si nai. Hingmo mani khupo maimo bai ang khe chung bo chini Gurguthi no taha protect khe ye, taha kaham khe tuisa ye, chung bo no siya ni lama wo kaham khe mkoih bai khe nai ye, bebe khe chole deso no ruhpheh ye, chini hampanda jati urtoma ni bo panda wo chung ye chung tini chini Assam headquarter bo state level ni chini houhgra rao no ringsa ye, chini chung no ekta region kharimo ni houhgra song ye riphai ra di. Hingmo dei yo chini joto suh para wo chung no advisor pho hingphi sti chini baoh le boisu bangcha phainai rao chini houhgra zagra brao no pho narbai la hing ye para kho ni phi pho abo joto la hing ye tini kabang hingmo bai no brao chung no tini Gurguthi yo region khari ye taoh program chole tong. Bo joto nuhmai nai. Khe khakchang ha jang, khe nung le boro wo designation le nini le tma phi hing khe boro para khomsuh wo khoh sing ya phi tong bo nrao ni region ni bsing yo le. Bo chini para wo region no mai sinai khe chini Salkapara, Salthangpara, Uttorpara, Parakta, ang khe taoh chini bo para ni aro tang chá ye taoh camp tang phi tha bo gondogol ong ye Birsima hemo. Birsima wo Parakta khamo mai sing ou, ong khe Sahid Mara, bo Boirobi border, bo chini Bru para tong ou. Abo ta khongsning ka ou branch, abo no la sing ye Gurguthi border region ye chung bo no mmung tuilai ha. Khe aini snimungma tongphi kho, aini snimungma khe bo region wo, taoh wo bkha bkha boi le joint committee hing ye chung advance region no houhgra songlai nai hing ou. Aro wo tongsing ya ong ba keba le kau ri hing ya ong bai chung songlai mai ya. Nang wo le slái thanngphi mai pho tong ou. Ta khe tak nang wo le ang no no khasouh ye bosa branch ni chi tang phai ye bung no sa kmai nai bo no le, tak khe tak nang wo le bung no no sung tui nai hing ye mo dei ang rung kuno rungmo simo somphong ye, jati yo ni khaphang tongmo ong bai ye, be sung se ong na yang abo sasa ni daito no ang lasao jam se. Ang khe aini snimungma khe bo Gurguthi border region no ni ekta president hing ye no ang no YBA mthoh wo khusing te ha. Ang khe skang khe branch on khang khe secretary yo tang tong ou. Aini education mo khe Uttar Pradesh, India ni UP yo sung ou. Jokhon aro ni ang souhphai khe 2018 ching yo ang bo YBA branch no chini Gurguthi yo lo branch khapai de YBA region ang phone jise ang kharin le chungmo no. Bo se ang phuh khe chini Tripura phone ong tong bo se abo no chung phut khe do ye action lalai mai ang thei se chung bo no sisouh ya rung souh ya bai khalai mai ang tham se. Ang khe tini sal wo le bo khalai ma mo le ang souhplung khe ong mai nai no ma chung ou. Ang khe aini education le matric no, kere khe ang financial problem ba wo pore mai ang tha. Khe nini mmung? O, aini mmung khe Nokendro Reang Molsoi. Khakchang ha khe nai di, bosuh program naithaoma rao khe ye khema rao. Nai di, asuh khe ye chini jati ni baoh pho young generation no taoh khe chung siphai sa, bahcha sa, lekha krung pho tong ha. Tini bung no sunglai nai ha, bung srai sa khe sakhnari ha, jati ni yo khasamo rao, jati no maya chámo rao, jati kluh tongmo rao no sosa nai hing ye tini chini yo bung khaphang khakthar bai khe yachaoh la ha. Hing khe tini yo are hing di no chini sub headquarter bromnang Bahulal Reang song, brao pho phai ye no boro wo nangkhruh phai ye brao no khari ye riphai ha. Are ong mi khakchang song ha khe no chini Gurguthi para ni brouh no bo region khamo ni ching yo ang personal dei khe bo betha khakchangmo hambai yaphai ha, tma mi khe brao waihama betha program kaham khe no region rao pho kha la ha. Are ong mi brao member rao pho nuhmai nai, aini video no choya khe nai tonglai di, joto no khakchang ha aini video nai tongmo ni baoh wo. Mala bai sinai, Christian Keria. Central YBA Vice President Brahman Birmohan no mala bai sinai, Christian Keria. Bromnang Central YBA ni GS Bromnang Bahulal no bai sinai, Toru Botiria. Central YBA Gateman Treasurer, Bromnang Madan Kumar Reang no mala bai sinai, Parmita. Central YBA General Sports Secretary, Bromnang Somendro Reang no mala bai sinai, Sunari Reang. Central YBA Information Secretary, Bromnang Doneswar Reang no mala bai sinai, Purma Reang. Gurguthi YBA branch. Mukhi Reang. Bugti para ni Panchai Brahman, Mithai no mala waisinai Bikita Reang. Brahman Nobaram Reang no mala waisinai Hamse Reang. Secretary, Brahman Nobosori Reang no mala waisinai Phusa Reang. Taoh chini mala waisingmo ni somoi le chung kasalai ha. Aro ni joto meeting khe ya kho ni skang, chounglai ya kho ni skang, salai ya kho ni skang wo, chini khlai ktor, chini khlai chu, chini khlai plai, Isor no prarthana khe nai ye, chini Burti para ni Chaudhary Bromnang Suktiram Reang no ang prarthana khe nai ye Isor mung wo kabo phi ou. Uaisa joto bachalai mi khe nai prarthana khe phi ou. Isor no duai la ye se no khe na. O, Isor no khe na. O Probhu, sorgo ni